Hey, buenos días, les amigos. Buenos días. Hoy, ay, estamos yendo a la casa de un amigo, Laurent, para que me cambie los cables del derrayor. Ya hace 29 grados y la gente está viniendo a tomar el sol. He pasado y la policía está también al ataque. ¿Por qué? Porque la gente viene a tomar baño y los adolescentes se meten al río sin saber nadar. En el centro de la ciudad de Lagny, para pagar el servicio, porque no tenían ninguna peseta. Está bien animado, el verano siempre así, lleno de bicicletas para alquilar, un lindo resto. Y aquí vamos, pasamos el túnel del riel del tren. El tren pasa por aquí por arriba. Le metemos en el más flojo, el más bajito, y le subimos. Subida. No, je vous en prie. Salut mon Lolo. Alors. Salut José. On est en train de... C'est la mécanique aujourd'hui. Ouais. On change les câbles. Ouais, comme... Hein? Lolo, c'est l'artiste. Et je viens souvent ici. C'est le docteur de Everett One. Je viens ici pour que me change mes câbles. Alors, quel câble tu me le mets aujourd'hui? Un câble Jaguar. Jaguar? Yes. C'est de la haute qualité, c'est ça? C'est la meilleure qualité, ouais. Ah, c'est super. Avec ça vrai ici. Ça c'est le vrai truc del dérailleur, c'est ça? La poignée. Le foyer. La poignée de vitesse. Poignée de vitesse. Le shifter en anglais. Tu vois, Lolo, il est doué tout ce que c'est mécanique. Lolo, il fait la mécanique des bagnoles, des avions. Sans connerie, il y a des avions, hein. Et lui, je vais pas dire où il travaille parce que c'est secret d'État. Mais lui, il espère en tout ce que c'est mécanique, que ce soit manuel. Une petite pause cerise. Hein? Putain, elles sont bonnes. Oh là oui.
Oui, mais je crois qu'elle a crevé. Tiens. Lolo, merci beaucoup. Bah, de rien. Ouais, Il fait chaud. c'est ouais, il pas fait chaud. C'est une petite bière à la maison, tranquille, calme. Et je vais aller récupérer certaines choses. Bon, vous voyez, c'est Lolo qui me dépense souvent pour cette vélo là. C'est son docteur officiel. Et merci beaucoup Lolo. Bah, de rien, José. À l'année prochaine. Ouais. Et j'espère à l'année prochaine, ouais. Mais par contre, il y a une fuite, c'est une petite crevaison que j'ai eue. Qui est en train de fuir les tubeless. Bon. On va voir comment est-ce qu'il y a un bruit qui vient, je sais pas de où. Je sais pas, il y a un bruit bizarre là, que je n'arrive pas à savoir de où il vient. Tout est fermé bien. Je viens de changer la gaine, ça va. Ça y va tranquille. Les deux maintenant. Mais c'est putain de bruit. Bon, nos hemos parado para meterle una mecha al neumático, porque se había desinflado completamente y estaba botando bastante el líquido, el tubeless. Bueno, esperando que se mete normal. Hace muchísimos años que creo que he metido una o dos veces, pero hace muchos años. C'est guapa, mais c'est une petite montée. Sí, este petit bruit. Hay que entrar por el bosque para sentir un poco de frescura. Porque está que quema. La mecha parece que está dando resultado. Vamos a parar después para verificar, pero parece que está dando resultado. Madre santa. He venido a este punto de apoyo. Por esta calor ya no casi tengo agua, quiero agua y le veo que han quebrado esto aquí. Es imposible que la gente sea tan mala. Venía a destrozar a todo un bien público. Qué carajos. Bueno, tenemos que aguantarnos, debe haber unos 2-3 kilómetros más, porque estoy con el agua caliente ya terminando. Para mí, pour moi c'est une honte, tu vois. On manque de civisme, on manque de beaucoup de choses. Mon lot il est chaud bruyant. Mais bon, écoute, je crois que c'est la commune de Chalifert ici. À la mairie de faire quelque chose pour venir régler ces trous. J'imagine que c'est la mairie qui s'occupe de ce genre de choses. Bon, on fait le passage technique en descente. Ici, on se met debout.
la mecha va a sufrir, mais c'est pas grave. Oh, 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 oh. Vamos à l'autre, on y va à l'autre fontaine. Oh. Alors, moi, je vais monter. J'ai regardé un petit peu les pneus et ce bruit est encore pire. C'est empiré, je crois. Oh là là. Oh, la Porsche. Oh. Oh yeah. Wow. Oh. C'est quoi ce bruit? J'espère que c'est la selle. Hein? Chaque fois que je m'assois et je relance. Ah, c'est pas vrai. Vous savez comment ça me gonflé? Allez. Oh. Ahora on va se taper le soleil en plein la gueule pendant que 7-8 km, entre 7 à 8, ouais. Allez, mais on va le mécano chez d'ici derrière à ici là, cet amortisseur, j'ai jamais, depuis que je l'ai acheté, jamais à passer la révision. Et je vais demander ça. Allez, on y va. On y va, on y va, on y va. On appuie à fond. Putain de bruit. Si yo me meto así, yo le feo algo así. ¿Ah? Y paro por un instante. ¿Eh? Y viene después. Ah, debe estar seco esta cosa del amortiguador al Golf. Le pasamos por el medio del Golf, por aquí se puede, pero no hay nadie que lo jugando. Aquí quema, no, aquí hay uno, pero por la sombrita. ¿Ah? Hey. Oh, ya hay gente. Oh, sí. Ahora sí, agarramos un poco de sombrita. Ah, perfecto. Parfait, parfait. Atención. Que no venga ningún auto. Carajo. Aquí sí quema. Sabruli, sí. C'est le cagnard. Oh, oh mierda. Qu'est-ce que c'est? Pasa, pasa. Vamos a Deca. Estamos en el kilómetro 34. Ah. Allez, on y va. Está quemando. A mí no me gusta ir en la pista estos tiempos porque es terrible. Oh. Oh. Wow. 38. Hemos salido de la tienda
por ver el mecánico, pero había uno solo y había bastante gente, no quise molestar. Bueno, no estamos lejos de la casa. Je suis pas loin de chez moi. On y va. Ça me perturbe ce petit bruit couignant mortal. Oye. On vient de finir. Je sais pas. C'est impossible de rouler. 43 km 02 et 360 de dénivelé, mais bon. Bon, je vais essayer de trouver une solution pour cette suspension, parce que me fait un bruit bizarre. Doit être trop sèche, quelque chose ça passe, mais bon, je vais essayer de corriger cette erreur aujourd'hui. Bon, je vous remercie énormément de suivre la chaîne, de suivre les locations, el fou furieux péruvien, franco-péruvien. Vous savez, je suis né au Pérou, mais ma vie, je suis en train de la déposer ici, hein. Ici en France. C'est le pays qui m'a accueilli avec une façon très humaine, et ça je ne peux pas le renier. C'est pour moi c'est important de partager ces valeurs que nous sommes en train de les perdre, hein? Que c'est fraternité, solidarité, mais comment? Liberté, fraternité, égalité. C'est celui-là. Bon, et moi je le mets solidarité aussi, parce que j'essaie d'être correct avec tout le monde, avec mes voisins. Comme lui, qu'il est assis là, hein, que je le connais à plus de 20 ans. Et il est toujours seul et j'essaie d'avoir un petit peu de la conversation avec lui. Que pour moi, c'est très important, c'est le partage des idées, c'est le partage de la sociabilisation. Bon, mes amis, je vous remercie énormément. N'oubliez pas de laisser like, qui me fera énormément de bien. Ok? Muchas gracias a todos. Muito obrigado. Chao, chao.